үрдэллэри дабайан иһиэҕин диэн махтал суругу туттарарбын тоһуйар. Убаастабыллаах Валентина Владимировнаҕа Афанасьевтар династиялары династияларын бэрэстэбиитэллэригэр физика учууталыгар Махтал суругу биһи туттарабыт. Убаастабыллаах Виталий Архиповичка бутун баҕарабыт. Төрдүс Г кылаас төрөппүттэригэр. Махтал суругу туттарабыт. Убаастабыллаах Надежда Никентьевнаҕа. Төрдүс Баҕалаах баҕанааттар, баҕалаах барыны кыайар диэн турар. Күндү ыалдьыттарбыт саҥа саҕалааһыммытыгар сэргээн көрбүккүтүгэр барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна бу алаадьыннан, быырпаҕынан күндүлүүбүт. Оонньууга эмиэ кыттыһан кэбис. Сөп. Стоп. Бу Бу туохтары, салайааччылары эҕэрдэлиибин. Бастан туран, маладьыастар, олох туппуттарын ыһыктыбаттар эбит. Ону бу мин эмиэ кыратык көмөлөспүтүм. Көрдүүлэрин быһа гыммакка онтон утары бардым диэх. Махтал, махтал. Оттон туох диэн бар? Бу барыта учууталлар дииллэринэн иин оҥоһуллаҕа дии, төрөппүттэр, учууталлар, оҕолор иин дииллэринэн. Ол буоллаҕына бу тугар чараас эйгэтигэр ыйанан хаалар. Бу барыта энергетика. Ону манна киирэн сынньанар оҕолор хомойон да киирбит буоллаҕына ол тэтимэ көнөр, тугу эрэ өйдүүр тугар эмиэ күүһүрдүү барыаҕа. Бу уруһуйдары эмиэ туспа ауралаахтар, атын киһи чараас эйгэ өттүнтэн ирдээх өттүнэн эрэ били ирдээҕинэн эрэ көрбөккө дириҥник сахалыы өйдөөтөххө улахан туһалаах муннук буолуоҕа биир оскуолабытыгар дии. Аны махтал бу Арзона кыттыспыт дьоннорго. Эппиттэргэ кыттыһабын, онно кыдьыктыы, манна оҕолорум миэнэ чугас кабинетка олорор буолан времена билсэбин. Бу бары төрөппүттэр үөрэ-көтө көмөлөспүттэригэр, өйдөөбүттэригэр, төрөппүттэрбэр махтаныам этэ. Бары хааллар ата группа. Кинигэни оҥорорго наадалаах диэн өйдөөн учууталлар сахалыы туттан киирэллэрин хайҕаллаах диэн маннык өйдөбүллэринэн тирэнэн киһи кутун ааһылаан уйулҕатын киэбин оннун булларыахтаах дьон киһи бөҕө туруктаах буолар, олоххо бэлэмнээх буолар. Билигин истиигэр киирдэххэ оҕолор олоххо бэлэмнииллэр. Олоххо киирэр киһи олоххо олороннорун толору сатаан киһи буолар кирдээн саха буолан сандааран таххаллар. Аны буоллаҕына бу олоххо майгыта иһин биир икки араас көрүҥнээх дии, уоллаах, кыыстаах, ол бэйэтэ туруктара атын атын олору биир хос быһаарыылар наада буолаллара буолуо, оттон били оҕо барыта биир тута өйдөөбөт улахан киһи оннооҕор араас өттүгэр тоҕон дугуй диэн боппуруостарга били формалар определениелара баар буолуохтаах олору бу кыыс өттүттэн ыллаха бу ханнык олох төрдө сахалыы бары билигин үтүрдүөнү туана баайы көҕөр оһуор диэнэн баар олорбут көҕөр оһуордук үөһэттэн дьахтар ыйы кытта ситимэ күүстээх буолан ыйы кытта уонна уу кута баар холоро күөллээх уу иһигэр уоттаах онтон өбүгэтин кытта ситиминэн үөһэ таххан ситимнэһэн холоро дьыл кэм эргиирэ халандаар холоро баар спираль Ол барар онтон бу киһи эмиэ ыра санаалаах, баҕа санаалаах, ол санааларынан кынаттанар диэн кынаттар. Кынат ол күнү кытта, айылҕаны кытта итинэ таххар. Чоҕо киһи били билиҥҥи истиилэ олаана знактарынан оҥороонно собственно билбээтин быһаччы быһааран биэрбэккэ ол формалар, философиялара, интерпретациялара, трактовкалара диэн холобура киһи хатаан. буолар майгыны трактовкалыы үөрэнэригэр иһин көмөлөр наадалар психологтар өттүлэри холура үчүгэй буолла дуу куһаҕан буолла дуу биттэнии билгэлэнии таҥхаланыы ол өттүттэн холура кыыс аймахха киирэригэр холура кыыс син биир баттах туох бу күн биир итиннэри киһи тохтохтоон билимин аһара хааччахха киллэрбэккэ хас биирдии киһи бэйэтэ туһунан хороҕор маннык арый кэҥэтэр эбэтэр буолан оҥорор курдук. Балаа бу кыыс аймахха олорор үһүнүнэн бу үрүм бэлиэтэ манна ый диэн ону бэлиэтэ ый ону ыйы кытта итиллэ Онтон кылгастык итиннэ онтон бу уол киэнэ бу кини куйаарга үөһэттэн күнү кытта иһитиннээх диэн аны күнэ билэ араас көстүбэт ити мас кэннэ холотахха иһитиннээх Бу иһин биир бу уйулҕа оҕо бу олох чарааһын үйэнэн өйдүөхтээх чараас хааппыла курдук чараас эйгэ куйаар иһигэр баар олох олох итинэн тутарын өйдүөхтээх тоҕус көлүөнэ тухары олор киниттэн сылтаан бу аҕа ууһа биис уус тулааһына бу үүнэн хайдан иһиэхтээх диэн аал силистээх утуктаах Уйалаах буолуохтааҕын билиэм манна хулустардаан биэрдэхпитинэ иһин билэ туохтара биллиэхтээх ба халлаан буолара халлааны иһи халлааны кытта иһитими ким тутан олорор аны айылгылааҕын өйдүөхтээх уол уол оҕо холобура уонна бу киэҥ размердара эмиэ атын атын холобура биирэ киэҥ биирэ кыра ол туохтарын тоҕо диэн боппуруоска киһи туруора үөрэниэхтээх диэн холобура тоҕо диэн боппуруоһу уонна ол тоҕотугар бээтиэр эппиэт көрдөнүөхтээх Ол эппиэтэ буолла холобура учуутал күннэн ийэ биэрдэҕинэ ол күннүн бээтэ кини илиэн бутуун бээтэ таһаарыахтаах. Онно бастакы били өҥнөр диэннэр бааллар, уонна геометрическай формалар бааллар, онно айылҕа идеальнай формата хыннык диэн айылҕа оҥоһуллубута иһин туох баар тыыннар тыыннаах буолуон туохтан барыта хынныктан таххабын. Ол харысхал хахха киһи уйулҕата ол илиэн бэйэ уйулҕа киэбэ диэн билиэн өйдөбүллээх үһү холобур киһи омукпат маннык форма курдук оҥороммо ол формата төһөннөн бу идеальный да оччоннон киһи олоххо уйуктаах буола бу араас биир тыал олоххо очурдаах чочурдаах тыаллаах кустаах араас майгылардаах ону кини уйар буоларыгар кини бөҕө куттаах үрдээх холобура киһи хүргэтэ түспэт көтөҕүллэн куруук ол онтун кутун үрүн тута сылдьарыгар аналлаах диэн ол тонус дииллэр эбит жизненный ол киһи ауратын өйүн санаатын хаалаан ыраһанаатын бастаан ханыыр ол ыраһанаатын ханыы олорон дьэ бу үрэн киирэн барар ол онно эмиэ бу хайдах өҥнөрү кини таларыттан холобура мин кини туругун көрөн этиэхпин сөп ол аата буллаанан бу Өҥнөр киһини эмтиир суолталара эмиэ көстөн кэлэр. Холобура, чоһуччута да суох туруктаах киһи кэлэн.